Televidentenan felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Un bon aña pa tur hende mi tin ku bisa pasobra nos a transmití durante di e temporada di Pasku y fin di aña un kantidat di programa algun ku nos a pregrabá, nos a graba nan adelantá y otro ku nos a disidí di tuma for di e file konsiderando esnan ku kisas tabata mas interesante pa nos televidentenan y asina acompaña bo durante di un temporada cu pa costumber semper nos ta tuma un par di dia di vakantie. Nos ta contento aunke nos mester a limita e actividadnan den e temporada di vakantie aki pa tur e razonnan cu ya nos tur sa, pero toch nos a pasa dushi vakantie, con ta nan ta bisa staycation, vakantie na cas, pero dushi di por a comparti ku nos hendenan ku hopi biaha trabou no ta permití e tempu pa nos hasi loke regularmente nos no por hasi pa motibu atrobe di trabou. Awe nos a kuminsá un jornada nobo di trabou, un 2021 ku nos ke deseá na bosnan tur pasenshi, sabiduria, salú, felisidat, prosperidat i laga nos pone den práktika tur loke 2020 a siña nos. Nos tur a fada di 2020, nos tabata bisa laga nos tira tiro nuevo di mainta mes pa pa bai mas lihé. Ya 2020 ta tras di lomba i 2021 ta nos tin ku hasié ku positivismo, ku kosnan atrobe meskos ku paisnan ku ta pasa den situashonnan ferfelu, nos islanan ruman ku a yega di pasa den situashonnan masha difísil dor di horkan, rekonstruí un isla sin ekonomia, sin awa, sin rekurso i tòg nan a sabi di pone e lugá bèk riba pia. Wèl, laga nos hasi manera nos tin ku karga e konsekuensia. Mesun kos ku hopi famia ta biba den e lugánan pariba ya sin dak durante basta dia promé ku e situashon normalisá. Wèl, laga nos kuminsá tene kuenta ku nos tapaboka, ku nos medidanan di distansia, ku ami ta kere ku ta ménos ferfelu ku biba sin un dak, i laga nos pone esei bon kla ku ta un dje, nos no por bisa garantia, pero un di hèrmèntnan ku por kondusí nos na e mantenshon di un estado di salú den bon den bon kondishon. Ban spera ku asuntu di vakuna ku ta den tantu diskushon rònt mundu tambe ta un alivio pa a lo ménos nos por biba un tiki mas trankil i miéntras tantu laga nos mes apliká e medidanan di un manera rígido, di un manera respetuoso pa asina prevení mas tantu posibel e plamamentu di e enfermedat aki ku a kambia bida di mundu. Nos tin milion kos pa kombersá, henter e siman aki nos tin mas detaye pa nos papia di situashon na Merka, di e situashon di elekshon ku ta na kaminda, tur e kambionan ku tin den e partidonan polítiko, Tur e hende ku a gradua di polítiko, tur e hendenan ku a inisiá karera komo polítiko, pasobra tin hopi hende drentando den e arena polítiko i laga nos wak kiko tur esei por aportá na nos demokrasia i na e stabilidat di gobernashon den futuro, ku tambe ta importante. Awe nos a bai dediká espasio na un punto masha positivo i atrobe nos ta habri porta di nos pantaya di nos estudio pa yega a traves di e pantaya di nos programa na nos hobennan. Den e kaso aki nos a bai kombersá ku un hoben, e ta di Aruba, di nos isla ruman Aruba, pero ke tu bai trahando pa nos konstelashon di islanan ku ke tu bai ta keda ruman ku nos tur. Ora ku nos mester bai Hulanda, por ehèmpel, Nos ta kai, nos ta bai ku nos bandera den nos tas, pero nos ta kai bou di un grupo, bou di un hermandat, ku ta e hermandat antiyano ku ke tu bai ta keda vigente di kurason i i i tur e bibensianan ku nos hobennan ta pasa na Hulanda. Huntu ku nos awe, Franklin Seute. Franklin, bon nochi, bon bini, un placer, danki pa ta ei huntu ku nos i pa bin kompartí bo, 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 nos por bisa bo soño, tabata un soño e kos aki o? Sí, tabata, bo por bisa un soño ku a bira realidat, dus awoki ya e e buki a wòrdu. Foi ki, foi ki momento e e e e kos a lanta den bo kabes? Ya, m'a kumins'é. Un tiki mas ku 2 aña pasá. Pero, pero ki ora bo a soña ku bo ker a skirbi un buki? Ja, el a bin eigenlijk ora m'a kuminsá ripará tur e problemanan ku tur studiante, inkluyendo ami, ta pasa den full bo bo student life i ja, idea m'a djis kuminsá skirbi, skirbi i te na último m'a ripará, ah, mi por skirbi un buki tokante manehá bo finansa personal komo studiante na Hulanda. Mas importante. Sí, mas importante mes. I dor di esei el a bira un, ja, un realidat. Ja. Kuantu tempu bo tin kaba na Hulanda? 5 aña. Dus, 5 aña. Sí. Ki, Dus, ki bo ta studia? Mi ta studiando mechatronica. Dus, Mechatronica. Sí. Kiko esei tur ta enserá? Esei ta básikamente elektrotechniek ku werktuigbouwkunde den uno. I tambe bo por programá ke eseinan, ke men básikamente loke mi por hasi, mi por outomatisá hopi kos. Dus bo por traha robot, bo por ja, bo por eigenlijk hasi hopi kos ku tin di haber ku e tres disiplinanan ei. Bon skoho, no? Esei ta mundu di futuro. Sí. Hopi bon. E nòmber ta sona grandi, no? Mechatronica. Sí. Franklin, ora ku un idea asina a nase, serka bo, el a nase pa un nesesidat propio ku bo a sinti òf simplemente bo a ripará ku tin un gap ku kisas bo por a yena ku bo buki? M'a realisá ku durante bo ta studiando, òf ja, promé ku bo bai, bo tin un perspektiva full diferente di Hulanda. Ke men ora bo yega, rei bo ta realisá, wow, ta tin hopi kos ku mi no ta sa mes di dje, ku si mi ta sa promé ku m'a bin, e lo yuda mi mas hopi mes. I dor di esei ku mi mes a pasa den, mi ta ku hopi hende rònt di mi tambe a pasa den. Dus un di tópikonan mas grandi òf mas ku studiante ta stress na dje ta bo finansia personal. Pasobra skol kaba ta basta duru, vooral nos ku ja, ta laga nos isla pa bai te na Sí, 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 Hulanda, e ta basta duru kaba. I pero ora bo yega ei, bo ta realisá ku bo no por djis focus na studia, bo mester focus tambe na, ja, kon pa manehá bo sèn, pasobra si no bo manehá malu, rei bo por yega den problema. Den problema, no? Ah. Oh, ta, bo tin eksperensia, por ehèmpel, di amigunan di bo ku a pasa den problema pa motivonan finansiero? Sí, dus ku nan ta bijvoorbeeld gasta hopi un di bisa, dus ban pone bo ta, ja, bo ta studiefinanciering, bo ta traha, pero toch bo ta mi konosendo ku e tur e sèn ku bo ta no ta yega. I ja, esei ta algu ku ta, ja, un problema basta grandi, pasobra si bo no tin ouders pa yuda bo, kon bo ta hasi, dus kon bo ta sobreviví na Hulanda i bo ta asina leu. Ke men mi konosé un par di hende ku ja ta den a yega na esei òf tambe ku bo ta haya sorpresanan for belastingdienst òf for ja, kualkier kos ku pasa, emergensianan ku bo mester saka plaka. Si bo no tin un fondo ku bo por saka sèn for dje, e ora ei tambe bo ta end up den problema. Ke men tin hopi situashonnan ku, ja, por pasa ora bo ta studiando na Hulanda i tur e motibu a duna mi hopi gana di skirbi un buki pa yuda studiante manehá. Ja. Tin hóben, por ehèmpel, laga nos ta transparente, no? Tin hóben ku kisas tin mayornan ku un posishon ekonómiko ku eventualmente por yuda i te hasta ku frekuensia, papa, se kaba. Oh, papa ta rabia, papa ta konsumí un ratu, pero ta manda sèn. Pero tin hóbennan ku no tin e posibilidat ei. Tin algun idea, por ehèmpel, den e buki, kon pa un hóben tambe krea un espasio òf un mekanismo pa produsí sèn? Sí, paso e buki, paso ami mes promé ku mi bin Hulanda, ja, mi tampoko no haya plaka di mi ouders ku, ja, djis bai esaki bo ta survive òf pidi pa luna. Ke men promé ku mi bin m'a hasi hopi trabou, m'a laba outo na Aruba, ke eseinan echt spaar, spaar. I ora m'a bin kinanan, ainda mi no ta manehá mi plaka bon, pero ku tempu m'a kuminsá realisá ta un tópiko hopi importante i p'esei m'a skirbi e buki den kuater parti. E promé ta e parti mi ta yam'é a frugal lifestyle, dus un bida spaarzaam. I e ta básikamente mi ta splika e importansia di spaar. Dus kon bo ta, dikon e ta asina importante, kiko bo por logra kuné, ken ta spaar tambe, dus e lifestyle. Despues mi ta papia tokante kon bo ta manehá bo finansa personal, dus bo ta kuminsá budgeteer. I tur expenses ku bo tin maandelijks. E ta mi ta skibi tokante esei, dus kon bo por redusí na un manera positivo, dus no ku bo ta kome mas òf bo ta Ja, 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 ja. I despues mi ta papia kon bo ta manehá, dus mi ta usa un sistema kon pa manehá manera ku plaka drenta, dus òf si ta studiefinanciering òf entrada di un trabou, unda e plaka ta bai direct. Ku mi ta parti den sinku kategoria. Un di nan ta bo maandelijkse kosten, di dos ta pa emergensia, bo tin un lugá spesial pa si algu pasa. Di tres ta investeringen, di kuater ta pa bo mes i e último ta pa bo pasa bon. Dus no ku bo ta spaar so i bo no ta gosa di bida. Korekto, korekto. I e último parti mi ta papia kon bo gana plaka komo studiante na Hulanda. I nan mi ta papia tambe tokante kon e belasting systeem ta traha na Hulanda, kiko ta un ZZP'er, dus tur eseinan por benefisiá bo mas hopi komo studiante, pasobra vooral awoki hopi hende na Hulanda ta un nan tin un eenmanszaak. I esei, depende ki bo pasa, e por skapa hopi tempu tambe. Pasobra vooral ora bo ta studiando, bo ta ja, usa bo tempu hopi mas tantu na skol. Ja, ja, ja. Tin mayornan, pasobra nos ta kombersá tin biaha ku mayornan ku tin yu na Hulanda, ku a yega di tin yu na Hulanda. Anto tin mayor ku kisas no ta di akuerdo pa e yu traha, pasobra nan bisa, no, el a bai studia, lag'é konsentrá den su estudio, pasobra si no, pero hopi biaha ami ta sinti ku e trahamentu tambe ta krea un sentimento di sierto independensia den e hóben i ta kuminsá duna bo e tools pasobra mas ku bo ta studia pa dòkter, bo no ta studia pa administrador, pero bo ta studia pa dòkter, bo tin ku administrá den futuro bo finansas personal, bo ingreso, sea di bo salario òf si bo ta bai traha riba bo mes komo dòkter, ke men e aspekto di trabou ta un estashe di bida, no? Kon bo a biba den komunidat, no solamente kaso di bo, pero e mayoria di hóben ku kual bo a kompartí e parti, nan ta tin hopi hóben ku ta traha? Ja, mi ta kere ban pone, dus kompará ku ja, di Aruba òf di isla. Ora bo ta na Hulanda, mi no mi ta kere kompará ku hulandes. Hulandes ta kustumá nan kultura ta traha vanaf yòn kaba, ku nan ta kuminsá era ku 12, 13 ta un parti korant òf i despues nan ta poko poko nan ta bai traha na Albert Heijn, ke esei nan. Ke mi kompará ku hulandes, nos ta kuminsá eigenlijk mas Un tiki mas bieu, lat. Un tiki mas lat. Ke men ami mes awor ku mi tin 23, mi ta ripará mas hende den mi omgeving ta kuminsá traha, pero ora mi a yega, mi no hopi hende den mi omgeving no a kuminsá traha di bia. Pero bo ta sinti así ku bo mes ta kuminsá traha pasobra mi ta kere esei tambe ku si bo no tin un posishon ku bo por djis dus bo ouders ser no por yuda bo di bia, eri bo ta ègt wak kuminsá importansia di traha, di manehá bo plaka i dor di esei, esei a ja, inspirá mi tambe pa skibié, pasobra mi a ripará una bes mi kaba, mi no tin un hende pa yuda mi ku ta paga mi huur pa mi mo di bisa. Ke men eror mi a realisá kon importante ta, even though mi no ta studiando algu den finansa, tòg e ta importante pa mi sa kon pa manehá, pasobra ja, nos tur ta anda ku plaka den nos bida. Ke men esei ta algu importante pa bisa ku ja, bo ta bo lo eventually mester sa kon pa hasi, sino tòg ni ki diploma bo tin, tòg bo por haña bo mes den situashon Sí, sí. Tin kaso ku bo a yega di konosé, por ehèmpel, di hóbennan ku a haña nan mes strobá den nan estudio dor di problema ku finansa? Sí. Vooral ja, ban pone kas na Hulanda ta un problema hopi fastioso. Ami mes a keda aña pasá den un, ja, un periodo basta largu ta buskando kas. I ja, bo tin strès di buska kas, bo no por haña, bo mester di un lugá pa biba i tòg bo mester focus riba skol, riba tur bo tentamens, ke eseinan, ke men tambe tin di ber ku plaka, pasobra Bo por haya un cas, pero hera e huur ta asina alto cu era bo no por afford. E distancia, e distancia. E comodidad. So, al fin, bo ta basta tempo di bo bida bo ta pasa, como cu sikiera por drumi comfortabel, no? Si, exacto. Kemen esey ami mes a pasa den y cu e ta gewoon kita full bo atencion, cu bo no por just focus. Kemen esey ta crea un stress mas enorme mes pa un studiante y un manera pa, ja, pa no pasa den ta si bo ta sa adelanta den kico bo lo pasa den. Claro. Kemen esey ja, esey ta eigenlijk algo casi normal awendia pa un studiante na Hulanda, cu dor di placa e lo bay stroba bo era no na cuminsamento, pero eventually por ta. Kemen Ja. Cuanto historia nos a tende, incluso awendia tin hasta empresanan nobo cu a surgi pa yuda muchanan ora nan ta yega Hulanda, pero ta pesey hopi mayor ta dicidi di bay nan mes adelanta, regla tur cos, paso hopi bia pa un hoben cu ta yega Hulanda sin ningun conocimento di e lugar, tin bia e idioma, mas cu nos papia hulandes perfecto, ora cu ta yega Hulanda tin hopi hoben cu ta confronta e problema cu e hulandes aya. Tur esey ta bira carga di stress pa muchanan cu ta keda refleha den estudio, pero sin duda e asunto financiero, hobennan cu ta purba di yega na 100 y keriendo cu nan ta produciendo suficiente, ta hinca nan curpa den debe, tin, y ta, no ta pa malo, pero kisas falta di conocimento, falta di orientacion tin biaha. Oh, Franklin, cuanto tempo a tuma e buki aki? El a dura pidi cu si. Si, casi 300 bladzijden. Si, no? El a dura mi tiki mas cu 2 aña pa cab'e. Pasobra ja, topico aki ta algo basta ja, bon, esaki hopi onderzoek y esey ta cu a lag'e dura asina hopi, como echt bij onderzoek na, ok, cuanto studiante ta gasta, kico ta normal, con ta e manera pa maneha bo finansa personal, unda ta normalmente studiante ta traha, kico ta mas voordelig, cu e zorgverzekeringsstelsel na Hulanda ta den otro. Y tur esey mi a skirbi aki den pa studiante cu ta cu lo bay of studiante cu ta aya na Hulanda, ta djis les'e y sa di bia con cos ta traha, pasobra ami mes m'a bay cu 17. Hopi cu m'a kere mi lo ta sa, pero hopi cu mi no sa cu no ta ni wordo papia na isla eigenlijk. Kemen door di esey en ami eigenlijk ja, m'a pensa, wow, si mi ta sa tur e cos aki, mi lo a scapa hopi placa tambe cu awo cu era nos no lo tin un debe asina grandi, modo di bisa, pasobra ja, e pensamento ta full diferente ora bo bay versus ora bo ta aya. Y algo Tin algun persona o algun instancia cu a cana caminda di trayecto di buki hunto cu bo? Of bo so a haci tur? Ja, dus esaki durante cu mi tabata skirbi, door cu dura 2 aña, m'a puntra hopi hende, pero mi no a bisa nan mi ta skirbiendo un buki. Dus m'a djis puntra kico nan ta pasa den of kico nan a haci den cierto situacion, con kico ta nan doel ora nan caba, kemen tur eseynan. Y tambe hopi onderzoek, dus cu m'a lesa otro bukinan di personal finances cu eseynan cu a forma e buki aki. Y ja, e buki aki mes, e intencion ta pa studiante, pero awo cu mi ta wak e, ja, e buki cla, e audience tambe ta pa hendenan cu lo ke bay biba na Hulanda, dus no per se un studiante. Paso e ta eigenlijk un topico cu tur hende Tur hende tin mester. Si, tur hende tin mester, kemen esey mas interesante ook cu mi ta wak cu m'a cab'e cu e ta un tiki mas broad cu esey. Ja. E ta sin duda un instrumento di consulta, dispensa, manera Franklin a bisa, pa hopi hende, no solamente pa studiante, no solamente pa hoben, pero sin duda, mi ta kere cu hobennan por haci uso totalmente di conocimento cu tin aki den, oranan largo di investigacion cu ta na disposicion, pa su manera nos papia, den inicio di nos conversacion, E falta di konosementu tin biaha ku bo ta bai, laga nos bisa den bon papiamentu, bai tira un pará pa hasi algu ku ta resultá un debe mañan ku bo tin ku paga, òf un aksidente, òf algu ku ta tuma bo fo'i base ku no bo no ta prepará pa falta di konosementu. Anto un un instrumento ku ta ser trahá pa un persona ku a biba e trayekto, i no solamente ku hasi un investigashon, pero ku e mes a biba e nesesidatnan, loke tin mester, kon pa yega na dje, ku ta algu sumamente interesante. Bo a traha el na Hulanda, e buki? Sí, dus mi a traha na Hulanda, mi a hasi den ingles, dus e buki ta ingles. I ya, dus mi a hasi asina dor ku e ta pa international students, dus ingles ta mas grandi ku hulandes, ke men no ta solamente pa hende di Caribe, pero tur studiante ku ta bayendo na Hulanda. I e buki mes m'a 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 laga prente na Hulanda. Na Hulanda. Ke men di di Hulanda tambe mi ta manda pa isla pa asina studiantenan kinan por lesa adelantá. E no ta fásil, e no ta fásil pa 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 rekursonan pa bo yega. Ademas un buki masha bon traha. Danki. Ta mi ta pabien bo, mi ta felisitá bo pasobra ta un kos masha bon presentá i esei kisas ta duna mas balor pasobra hopi hende ta ta nos ta kome ku wowo no, no no solamente su kontenido pero ora bo ta mira e presentashon di e buki ta sumamente grei. Kuantu kuantu edishon bo a traha den e promé? Ya esaki ta e promé promé dus mi a kabi. Kuantu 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 tin a? Kuantu tin mi a print total? Mi a print kuatershen ke men. Kuatershen. Si, ke men awoki kaba mi a bende basta na Aruba i Hulanda i ke men mi a bende doshen i sinkuenta ni kaba ke men. Ok, ok, ok. Awoki. Ke men na Kòrsou nos tin kuasi lihe. Si, e ta kabando. Si, si. I ya e cover mes mi check así, dus Pasobra mi ta tin algo full diferente, pero una bes el a wak e ta mane bo mester ayuda. Sí. Ke men danki Dios ke el a el a yuda mi ke cover pasobra mi a keda hopi contento kon el a keda. Ta echt el a keda hopi bunita. Ya. Awor Franklin, siendo ku bo ta un persona den un mundo di di electronica straño ku bo a kis pa un buki, lokual ta ami ta haña fantástiko, kisa pasobra mi ta di E skol bieu manera nan ta bisa, A mi gusta lesa buki, a mi gusta lesa korant, ke men ainda mi tin un tiki problema ku e korantnan digital, no paso mi no por ke computer, simplemente ku mi no ta disfrut'é mesun kos ku mi korant di semper tradishonal, ta kuestion di kostumber. Pero awendia kasi tur kos ta digital, kon bin bo a skohe pa print un buki? Paso ami mes tambe gusta lesa buki i Tambe mi no gusta e-books. Sí. Ke men pa mi ora mi tine den mi man e ta algo ku mi por ègt lesa e ta hopi mas dushi. Dus p'esei mi a skohe pa pa tin algo ya kon tangible dus ku mi por wanta i ya kon lesa e ta mas Hopi great, hopi great, hopi great. Well, nos tin cumpli cu algun anuncio di esnan cu ta haci nos programa posibel. Ora cu nos bini bek, nos ta continua conversando cu nos invitado awe, Franklin Seute. E ta un estudiante di Aruba cu a bay Hulanda cu su macuto yen di soño, manera nos tur ora cu nos ta bay cuminsa studia, pero el a pone un cos acerca di su estudionan cu ta un vision, un analisis di e necesidadnan cu su co-studiantenan, su compañeronan ta pasa den y cu e mes a pasa den, locual a dunele e idea pa skibi un buki tocante di e manera con pa anda cu sen, den e caso aki na Hulanda, pero cu ta un manual cu por ser usa rond mundo, pasobra ta e conocimento bo mester tin y nos ta masha contento di mira e tipo di iniciativanan aki cerca nos hobennan, cu no solamente ta habri un caminda otro den e mundu di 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 kreashon, ku por bira un negoshi, ku por bira un manera di biba, pero ku tambe tin deseo di kompartí konosementu. Esei ta algu sumamente elogiabel, pasobra nos tur nos ta purba di hasiel tur dia den nos programa i ta p'esei awe nos ta masha kontentu di por ta kompartiendo e soño aki di Franklin ku su buki. Nos a bai kumpli ku algun anunsio i djis nos ta bèk. Bo mester prek i bo ke evitá di sali kas? No preokupá! Lap de Met tin e solushon pa bo. Traha un sita awe mes! WhatsApp Lap de Met na 670. 52 21, yama nos na 736 10 30 òf email nos na info at labdemed.org i nos ta bin prek bo te na bo kas. Si bo no por yega serka Labdemed, Labdemed ta yega serka bo. Tempunan a kambia i huntu ku nan nos kostumber i tradishonnan. Agensia Funeraria El Señorial ta pone na bo disposishon e manera mas safe i konfortabel pa dispidí bo difuntu den kompania di bo sernan kerí, amigunan i konosir. Nos drive-thru ta permití un bishita oportuno pa kondoler e famia, wardando distansia sosial di akuerdo ku e normanan di Covid 19. Sin baha fo'i bo auto bo ta duna e último ayó i famia ta apresiá bo bishita di kondolensia den tur komodidat i siguridat. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo, siguridat i rèspèt. Señor y hunto cu nos Luis Moreno, gerente general di Sambil, tambe presente den e apertura di Bocatas. Luis, buenas tardes. Una experiencia única porque resulta difícil en estos tiempos tan, tan dificultosos que los empresarios a nivel mundial están pasando y Sambil anuncia la apertura de una nueva tienda. ¿Qué me puedes decir? Hola Germán, bon nochi. De berdad pa nos ta nos ta sinti sumamente orguyoso. Asina como bo a bisa, nos akinan nos no na Kòrsou so, sino rond di mundo ta pasando momento dificil. Pero bo sa cu dedicacion, corasu, curason, empeño, vision, nos por bay dilanti. Y esey ta e cos cu e comerciante aki tin. Nan ta cree den son Kòrsou, den ta cree den Sambil. Bo sa, normalmente e compañia cu ta haci inversion den momento dificil por lanta miho na cuando e e e momento bon lo bay bin. Asina cu nos ke invita tur Kòrsou pa bin pa kinan pa Bocata cu loke bo ke. Great. Shenan, un experiencia, un estilo nobo na Kòrsou, bin purbe cu loke bo ke. Televidentenan y nos ta yega na bosnan danki na Bon Prijs Appliances allá na Weto number 6. Un cantidad di cosnan increiblemente útil pa haci bo bida mas fácil. Esaki ta loke mi kere mustra bosnan awe. Esaki no ta un deep fryer of un air fryer manera nan ta yama awoki normal. Esaki ta tur den unu. Ke si bo tin esaki den bo kushina bo ta kla. Pasobra bo tin bo forno normal. Bo tin bo air fryer e ora bo ka hasi batata of hasi spare ribs of kiko bo ke, si bo ke bo kroketnan, tur kos. Esaki ta un forno kompletamente. Ata ki nan mete bisa bo, e ta un orno bo por asar, tostar, hornear, convection, ke mas kieres? Este oster se hase todo aki na Bon Prijs na Weto seis. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial no lubida cu ora di e momento final bo mester tin e sosten, e support di un empresa cu ta duna bo servicio completo, cu experiencia pero cu respet, cu ta e cos di mas importante y esey ta loke Agencia Funeraria El Señorial tin pa bo. Ademas nos a incorpora den nos gama di servicio e drive-thru. Ku ta duna bo e oportunidat di despedí di bo ser kerí i risibí e famianan, e bishitantenan den un atmósfera safe pa loke ta trata tur e reglanan di Covid 19 i masha práktiko. Agensia Funeraria El Señorial, profesionalismo i rèspèt. I na nòmber di Labdemed, Laboratorio de Médicos, spesialmente den e temporada aki trahando full swing no solamente den e E mehorashon kada dia di nos manera di duna servisio, hasiendo e servisio mas friendly, mas serkano, mas aksesibel, pero ademas komprometé ku e orientashon di nos komunidat riba terenonan di salú. Nos tin, por ehèmpel, entre tantísimo kos, E buki Mi Salú, ku ta un produkshon di Labdemed ku temanan sumamente interesante riba tereno di salú. I no lubidá ku serka nos bo por hasi fásil i práktiko e tèst di Covid 19. Labdemed Laboratorio de Médicos. I na nòmber tambe di Bon Biní Supermarket. E kalidat ku semper bo ta deseá, e kantidat, e variedat di nos produktonan, nos pres, nos preisnan esnan mas kumbeniente. konveniente, pero ademas e kos di mas dushi ku nos ta gosa na Bon Bini ta e servisio, e manera di duna servisio semper amigabel, semper aksesibel i ku un kantidat di hende trahando dia pa dia pa duna bo e mihó servisio. Unda mas na Bon Bini. Bo sa dikon? Bon Bini ta bo kas! Bon Bini ta bo kas! Klaro ku si! Televidente nos ta bek ku mas di nos programa Bonochi Kòrsou. Manera nos a bisa na inisio di nos programa ta nos promé programa di 2021, es desir nos ta kuminsando nos jornada nobo di programashon p'e aña aki. Esnan ku a sintonisa nos un tiki lat, un bon aña i nos ta desea bo tur kos bon. Laga nos pensa ku positivismo i laga nos duna un man pa nos hasi 2021 un aña próspero, un aña eksitoso, pero prinsipalmente ku salú, ku ta e kos ku mi ta kere tin rònt mundu preokupá. Tin mil kos ku ta preokupá nos. Ademas ku kòrda ku esnan ku ta sigui nos programa for di hopi tempu, semper mi ta bisa ku nos a yega na e temporada di di hende preokupá. Anto di mes no si e preokupashon di Covid, pero komokiera ku tin un elekshon na kaminda, kòrda ku esei ta e temporada di di hende preokupá. Dikon? Pasobra ora bo ta abri korant, bo ta mira tur parlamentario, tur polítiko, tur hende ta preokupá. Parlamentario fulano de tal ta masha preokupá ku e burakunan den kaya. Miembro di tal partido ta masha preokupá ku esei ta algo ku nos sa faya den un temporada di elekshon. Nos a pasa mil kampaña ku por a hasi algu, pero awor e preokupashon a start. Hende ku bo tin añanan ku bo no ta mira den korant, nan a lanta preokupá. Esei ta nos nos esenario polítiko ku nos tin ku biba kuné, i einan mi ta kere ku nos tin ku mira e seriedat di tur e propuestanan polítiko ku tin, espesialmente den un elekshon na kaminda masha partikular, ku masha hopi hende ku a gradua di polítiko. Hende ku a kuminsá studia pa polítiko, mi ta suponé ku boso sa kímikament ku esaki i nos tin ku wak bon kiko nos ta bai hasi ku nos pais. Paso e voto ku nos ta duna laga nos no vota ku kurason, laga nos no vota ku emoshon, laga nos vota ku konsensia di loke nos ta hasiendo. Kualke ku ta bo skoho, esei ta bo desishon. E mi ta kere ku ta den e kaso aki e seriedat, e responsabilidat, e konosementu, paso ta gerentenan nos mester skohe pa por liderisá polítika, den e kaso aki no polítika, gobernashon ta gerensia, gerensiá e problemanan di un pais i nos tin ku duna apoyo na e hendenan ku ta trese un propuesta gerensial ku nos sa ku e problemanan ta bai keda solushoná. Pasobra tin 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 un un anyhow nos tin espasio pa kombersá riba esei den e dianan benidero. Kombersando ku Franklin Schuite. Franklin, mirando e e e logro ku bo tin den bo man aki ku ta e buki, Bo tin kisas deseo pa skibi un mas of bo ta bisa bo sa kiko e kaminda aki tabata muchu duru leu ma e kos ya m'a kumpli ku esei kla e ta. No e e buki aki e tabata un un challenge basta duru pero m'a m'a gusta si kon e e trayekto a bai i mi ta mi ta kere mi lo mi tin pensa di skibi un otro buki dus por ta Trobe tin te maken ku finansa personal, pero esei ainda mi no sa ainda, pero ma ma gusta si kon e Kon el a bai. Kon el a bai, si, si. Bo sa, semper mi ta bisa, aunke den e kaso aki nos ta papiando di un buki, nos por yam'el un buki tékniko, e ta un buki tékniko tòg? Si, un buki hopi hopi práktiko. Práktiko, tékniko, si. Mi ke men ménos ménos romántiko, ménos ménos humanista, mas di mas di metodologia, algo asina, no? Un non-fiction. Korekto, korekto. Awo, di kualke género, mi ta bisa semper ku nos mester mas hende pa skibi den nos islanan tur, no solamente na papiamentu, pero kualke idioma, den e kaso ta temanan ku ta konsumibel pa nos, temanan ku ta interesante pa nos. Anto mi ta haña masha great ku tin hóbennan ku e deseo aki independientemente di loke nan ta bai studia, pasobra a medida ku nos ta madurá, nos ta kambia nos manera di pensa i nos ta haña otro tipo. di reto, di challenge, pa mi usa un palabra ku bo a kaba di usa, pa nos kumpli kuné. Anto kisas a medida ku bo ta mira e nesesidatnan di mundu, Dios sa ku aki un par di aña bo ta skibiendo un buki riba salú pasobra bo a pasa den covid, den e den e den e den e lokura ku mundu ta bibando i nos muchanan ta spera ku nos nietonan ora ku nan ta yega na un edat ku nan por rasoná tur e kos aki ta tras di lomba i ku nan no mester biba loke nos ta pasando aden. Kisas lo tin retonan mas fuerte, pero den e kaso aki loke nos a kaba di konfrontá òf loke nos ta konfrontando rònt mundu ta rekerí di hopi partisipashon di nos tur. Ta p'esei den nos programa nos ta duna hopi, hopi espasio na e problema aki mirá for di tur ángulo, paso nos mester buska solushonnan i un di nan, por ehèmpel, ta kosnan pa solushoná problema. Pasobra awendia e trayekto di un hóben pa yega Hulanda studia ku covid ta kompletamente mas kompliká ku 2 aña pasá ku no ta tin covid. Awor tin e tur e retonan ku un hóben ta enfrentá pa kumpli ku un kambio di bida, sali for di seno di famia, enfrentá tur e problemanan ku bo ta tin kosnan ku kisas Kualke dia nos problemanan ku a yega di tende di hóbennan ku ta yega Hulanda, problemanan masha fefelu ku nan no por solushoná, pasobra no ta den nan man, pero ku ta kosnan ku anto pió un pandemia, pió un lifestyle ku nan no por sali anochi, nan no por bai niun kaminda, nan no por kome un lugá, pasobra tur ta será. Atrobe ta mi ta bisa, mi ta spera ku e ta pasa lihé, pero si tin kosnan manera e buki aki ku ta yuda nos kita un tiki di estorbo fo'i nos kaminda, lo ta masha interesante. Anto nos tin ku ta agradesido na tur esnan, i den e kaso aki nos amigo Franklin ku ta bishita nos awe, ku a disidí di pone parti di su tempu liber i traha un dokumento, un obra, un método ku ta yuda nos sali fo'i sierto problema. Franklin, na Kòrsou bo a hasi òf bo ta bai hasi algun presentashon òf e ta optenibel den boekhandel kaba? Kon kon? Ya, dor ku mi ta mi ta riba fakansi, fakansi ta kabando, mi no Ok, mi no ah ok, logra bo bin ku fakansi pa Aha, Kòrsou. bo bin ku Ok, fakansi. ok. I mi no ta logra pa hasi un presentashon, pero si m'a logra ku pone ku ta optenibel na Mensing's Caminada. Ok. I einan so na na Kòrsou te te awo. I pero den futuro mi mi ta kere mi lo hasi mas presentashon pasobra esei si mas na Aruba. Ya, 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 Ke ya, men ya. tiki tiki mi mi por ya sigui hasi mas ya duna mas informashon pa asina yuda tur studiante ku ta bayendo Hulanda òf ku ta na Hulanda kaba. Tin algun mekanismo online, tin algun manera di komuniká ku bo? Sí, gewoon riba Facebook, e nòmber ta Living Rich as a Student. Esei, esei, esei ta e, m'a lubida di bisa e nòmber di e buki, no? Living Rich as a Student. Aha. Dus esei ta e nòmber i mi tin e, ya, e website di e buki tambe ta gewoon livingrichstudent.com. Ok. Ke men tur einan despues hay informashon tokante e buki, unda e ta optenibel na Aruba, Kòrsou, Hulanda i tambe un par di blogs ku mi meta skibi. Dus di par di sierto topikonan ku tambe ta riba e website, riba e Facebook ku Instagram. Ok. E ta bisa Living Rich as a Student in the Netherlands. Aha, dus ei ta e ful e titel. Korekto, korekto. Pero nos a splika ku e ta e por e por wòrdu utilisá general, no ta nesesariamente mará na Hulanda. No, ke òf ya, dus no no nesesariamente mará na studiante, pero ya gewoon na ken ku ta ku ta ku ta Pero si na Hulanda, e ta e ta mará na Hulanda. Si, pasobra dor ku mi tin hopi tablesnan di kiko ta normal, dus prijs na Hulanda kesinan. Pero e manera ku mi ta usa pa manehá mi plaka si bo por us'é unda ku ta. Kende mi konosé hopi hende na Aruba tambe ku a kumpra ku no ta bai na Hulanda ku a djis kier a sa kon pa manehá nan nan finansa personal riba isla ku tambe a yuda nan ku ya ku un otro perspektiva na kon bo por manehá bo finansa. Ke men esei ta esei mi ta kere ta kon importante tambe. Dus djis kon pa manehá igual importansia di di spar plaka, dus traha dam warda awa. Ok, ok. Mi ta kere ku e e e pandemia a yuda bo un tiki si di keda mas na kas pa pa skibi, no? Ya, si, pero tòg ya bo ta bo ta fada si keda sera den kas. Ke men ya ta bo mes m'a kuminsá ya 2 aña pasá kaba ta skibi skibi. Ke men ora e pandemia pasa, mi ta mane ah, mi mester kab'é paso ya pa juist awor ta bon pa hende sa kon pa ya manehá nan finansa personal, paso awor ki pa basta en entrada gewoon wòrdu redusí òf wòrdu kitá full. Ke men awor ta un bon momento pa siña, pa kuminsá tambe. Ya. E hecho ku práktikamente ta un buki di enseñansa, no? Pues bo ta atkirí konosementu, no ta un novela bo ta lesa. No a, bo no a pensa, por ehèmpel, di mi ta mira di un hóben, si mi ta venezolano, ku a krea un kurso di ingles online. Mi ta kere ku asina mes se yama, ingles online òf algu online. Ku hoy en dia tin henter un universidat online i a bira no solamente sumamente popular i famoso, pero ku masha hopi plaka. No tin un bo no a pasa den bo kabes idea, por ehèmpel, di impartí tipo di konosementunan aki online tambe? Si, i tambe pa keda enseñansa mes. Dus esei mi ta bezig ku Aruba Huis na Hulanda i tambe na skol na Aruba mes. Pa hinka e buki aki den skol mes ku promé ku nan bai, nan ta haya oportunidat di lesa ku lo echt yuda nan mas hopi mes. I esei mi ta wak tambe si por na Kòrsou i Boneiru pa djis yuda ya studiantenan promé ku nan bai. I asina tambe mi ta duna workshops, dus mi a duna un na Hulanda un par di tempu pasá. Oh, great. I na Aruba tambe, ke men tur esnan ta loke e buki ta a bira i ta birando. Ke men esei ta basta bon ku si nos krea un komunidat ku ta normal pa djis papia over di finansa i no ku ta algu hopi tabú ku hende no ta bisa kuantu ta gana, ke esei pues esei tambe ta un problema eigenlijk. Ke men tur esei ta pasando awor aki aña aki tambe tin. Bo tin konsulta tambe òf konosementunan ku bo a eksplorá dor di e hóbennan mes ku a pasa den problema ku a duna bo un téknika pa bo skibi akinan? Ja, si, dus Pasobra papia, por ehèmpel, di tabú. Por ehèmpel, tin en berdat i e hóbennan tin bia tin mas entre nan grupito kisas ta fásil pa komuniká ku otro te hasta su problemanan personal, pero tin hóben ku den un grupo kisas mas amplio nan no ta tribi di bisa, por ehèmpel, mi no tin kon pa paga renta e luna aki. Mañan nos tur ta bai sine, pero no, mi no por bai pasobra mi tin doló di kabes, lugá ta basheta. Anto nan no ta papi'é pa bèrgwensa òf pa e tabú mes di bisa mi no sa kon manehá mi sèn ku mi a keda bashí e luna aki. E tipo di kos ei ta eksperensianan kisas bo tambe a reuní pa pone. Si, paso bijvoorbeeld ja, yo no ta papia openly kuantu mi ta gana pa luna òf kuantu mi ta gasta, pero dor ku mi ya mi a hinka hopi energia den e tópiko aki, esaki ta ya ban pone un manera pa hende ta mas open di dje ku nan por kuminsá un konversashon over di ya plaka i tambe over di investering òf kiko ta normal eigenlijk. Dus hopi ku ora mi a bai Hulanda ta konsiderá normal, ya i tene na isla un voorbeeld ta telefon. Dus telefon ta normal ku kada pasa un aña, pasa 2 aña, bo ta bo pa un òf otro manera bo mester kambia e telefon pasobra un modelo nobo a sali. I ora bo wak den un perspektiva bijvoorbeeld di un ingeniero òf ekonómikamente no ta make sense pasobra Sí, sí, pasobra sí. dikon un telefon ku a sali 10 aña pasá esei ta e esun di mas nobo ku hende a traha ya kaba ta wòrdu e ta asumí ku e no ta bal nada mas. Ku bo mester Kambia. Ku bo mester kambia, bo mester un ku pantaya mas grandi, un tiki mas lihe i e no ta make sense. Ke men hopi di e kustumbernan m'a kambia i hopi mi ta wak ku hopi studiante tambe ta realisá esei awor ku bo ta básicamente gastando bo plaka. Ke men e plaka e por wòrdu mihó invertí den algu otro ku no ta ya material den modo di Anto bisa. mayoria di hende ku tin un telefon karísimo i nan no ta usa ni mas ku 20% di kapasidat di kos ku e telefon por hasi. Juist, I tòg nan ke korektamente. kambia. Si. Ke men ami mes esei ta algu ku m'a stòp di hasi pasobra Tambe kuantu bo ta paga pa luna. Dus ora m'a yega Hulanda, mi tabata paga €37 pa luna, kual esei ta un preis normal. Mi konosiendo ku ta bai ariba di €50 mes. I awor aki mes mi ta paga €8 so pa luna ku na data. Pasobra mi no ta keda kambia telefòn i mi no mester tantu gigabyte, paso e no ta pa mi awor no ta make sense. I ku tur e plaka ku bo tin spaar òf depende ki bo ta hasi kuné, e ta duna bo mas trankilidat, pasobra bo nesesidat a baha tambe. Ke men esei ta e eigenlijk e kos ku mi ke bring den e buki, ku bo ta focus eigenlijk riba kuantu bo mester. Dus esei ta algu ku ta eigenlijk mentalmente ku bo mester traha riba dje. I un bes bo ripará kuantu hende ku ta finansieramente hopi successful, nan tambe ta asina, ta hende hopi normal ku bo no ta ripará mes ku nan ta nan ta nan tin hopi plaka. Ke men tur esei mi ta splika den. Oh, tin algun kapítulo òf algun aspekto den e buki ku ta yuda konsientisá e hendenan pa hasi uso di informashon ku tin? Paso otro kos ta ku mi por tin tur sorto di método, pero ai, no ta quick, mi ke mi telefòn toch. Ah, dus e promé parti, dus mi tin kuater parti, e promé parti mi ta echt papia over di a frugal lifestyle, dus un bida spaarzaam. I tambe mi ta papia dus den e parti ei ku sierto ja, fenómeno ku ta pasa, bijvoorbeeld tin un ku yama lifestyle inflation. I esei ta básikamente un bes bo entrada subi, bo kosten di un òf otro manera tambe ta subi. Ku bo ta wak bijvoorbeeld antes bo ta gana bijvoorbeeld 2000 florin, bo ta gana 4000, pero toch plaka no ta No ta yega. Yega. I e fenómeno ta algu ta pasa hopi ku tur hende i nan ta yama lifestyle inflation, i un manera pa kombatí esei ta pa si bo ta realisá loke ta pasando i asina ku bo ta express bo no ta gasta mas. Pasobra bo inkomen ta wòrdu partí kaba den sinku parti i esei ta algu hopi importante pa sa di young tambe, ku si bo sa ku di repente bo ta gana mas ku tambe bo ke gasta mas pasobra bo ta pensa ku bo tin, eri bo nunka no ta bai ta financially successful. Pasobra semper bo no tin sufisiente. Ke men tur esei mi ta papia, e promé parti ta hopi hopi importante pa echt e dikon i asina e hende ku ta lesa ta ripará, wow, e informashon aki ta hopi importante i e ta sigui bai den buki mas fásil. Ke men E ta un motivashon. E ta un motivashon, si. I tambe mi ta mas splika hopi hende manera e milionario ku bilionarionan kon nan bida ta. I ora bo wak bon, manera un bon voorbeeld Jeff Bezos, dus e CEO di Amazon. Pa hopi aña e ta un bilionario kaba e tempu ei, pero pa hopi aña e ta just kore un Honda Civic di 97. I tur hende ta manera si bo tin tantu plaka, pero dikon bo ta kore un auto normal, un auto barata? I e ta básikamente bisa, e ta hiba mi di punto A pa B. Dus Si, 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 si. E no mester di mas. Ke men e tur e kos ta hopi interesante pa sa ja, awor aki vooral ku e ta kita un stress enorme di bo ku bo no mester show off, sabe, mustra otro hende, sabe, ku bo tin. Djis biba un bida hopi trankil i ku semper bo tin sufisiente. Tremendo, tremendo. Y viniendo de un joven, viniendo no de un psicólogo, no de una persona que pasó, mi tin 60 aña, mi tin eksperensia pa bisa e hóbennan kon nan tin ku biba. No. Mundu a kambia den su totalidat, no solamente pa tur impaktonan resiente, pero awendia lifestyle, kos ya pone ku konsumismo, globalisashon, un kantidat di faktor ku ta pone ku nos hóbennan tambe ta kambia huntu ku mundu i tin kos ku nos tin ku aseptá. Hopi biaha bo ta mira den mucha chikitu un komportashon ku kisas den nos tempu, nos yunan, nos tabata mir'é komo algu robes i awendia ta algu apsolutamente normal. Anto nos no por bai landa den e kontrali di e koriente. Anto toch semper ta importante pa laga nos hóbennan buska e manera di hasi e kosnan, no solamente ku e mayoria ta hasié, sino un pakiko. Anto loke mi ta mirando den tur loke Franklin ta bisa, ku no solamente den su kaso ku a krea e e obra aki, pero tur e hobennan ku por tende e e splikashon ku e ta duna i nos komo mayor ku nos tin ku orientá nos hobennan den e desaroyo di un personalidat propio, definí. No pasobra tur e hobennan tin e telefon mas nobo, ami tambe tin ku tin un telefon. No pasobra mi ta studiando na Hulanda anto mi no ke kore baiskel, mi tin ku wak hinka mi kurpa di un debe pasobra mi tin ku kumpra un auto. Anto papa tin ku yuda mi pasobra mi ke tin un auto. Ora ku e momento yega ku bo por tin un auto, bo mes ta bai ripará ku bo tin espasio pa un auto, pero no hinka bo kurpa den problema pa kosnan ku kisa ta krea mas problema adishonal. Anto akinan tin un manera ku mi ta kere ku por yuda tur nos hóbennan aya na Hulanda i unda ku nan ta bai studia kon pa nan mes maneha e finansa, ya sea tiki nan tin, ya sea hopi nan tin. El a kaba di menshoná algu ku ta un realidat sigur, ku mas tantu bo tin, mas tantu bo ta gasta. Anto akinan kisas den e buki aki tin un tin un solushon. E ta optenibel na Mensing, bo a bisa mi Franklin, no? E ta optenibel na Mensing Caminada. Mi ta kere ku bale la pena pa nos apoyá e trabou di un hoben, pero di otro banda atkirí algu ku ta bai ta masha produktivo pa nos susele den futuro. Franklin, mi ke gradisí bo pa bo bishita, deseá bo tur klase di éksito, sukses i mi ta spera ku ora ku bo bira hopi mas famoso bo ta kòrda riba mi, no? So, Bambo, hermano. Pasobra mi ta mira un futuro briyante sigur. Ora ku bo ta enfoká bo energia den e direkshon aki, no solamente traha, No solamente realisá bo soñonan. Kuantu di nos no ke nos nos ke traha un buki for di hopi tempu i nos no ta hasié? Anto tin un un opstákulo, tin un barera ku no ta laga nos hasiel i nos por buska, bo tin ku buska e manera pa yega na dje, pero nos mes ta dekretá ku e kos ta imposibel, e ta difísil, kuminsá pone opstákulo i nos no ta yega. Anto e otro kos positivo ku mi ta mira den e trabou aki ta e deseo di kompartí. Konosementu pa yuda otro, lokual ta sumamente importante. Un danki pa bo bishita. Masha danki. Placer. Mi ta spera ku bo gosa bo e sobra di bo fakansi na Kòrsou, ku tur e, ya tur e limitashonnan ku nos tin, pero kontento ku bo ta ei i ku bo por gosa di nos dushi isla durante e dianan di fakansi. Na bosan, shonnan, un danki pa e sintonia i te na nos próksimo programa pa nos bolbe topa otro i bisa otro. Bon nochi Kòrsou. Felis anochi.